Hoa here mā nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I Tarava, ʻua iritihia te hōʻē pū nō te mau vahine ʻo tei roʻohia i te maʻi māriri ʻaititi, te fā, te haʻafātataraʻa i te maʻi nā roto i te rapaʻauraʻa. E faʻahiti atoʻa mai tātou i teie rāveʻa ʻāpī roro uira ʻo tei piʻihia AML, tei faʻaʻohipahia i niʻa i te niuniu ʻāfaʻifaʻi, nō te tono rū i te mau faʻehau e mūtoʻi ʻia tupu noa atu hōʻē ʻati. I roto atoʻa i tā tātou nei mau upoʻo parau, e hiʻo mai atoʻa tātou i te mau fifi atoʻa e fārereihia ra e te mau piahi atoʻa nō te tuatoru e nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau e fāriʻi roa mai tātou iā Heiata Poheruʻi, te peretiteni o te tāʻatiraʻa piahi Avenir Étudiant FAGE. ʻĀreʻa i te pae o te tūʻaro, e haʻafaufaʻa mai tātou i te parau o te padel, te mau haʻapiʻiraʻa e hoa ra te ʻaito paniora iā José Solano. ʻEi iritiraʻa ra i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō Faraire nei, e pau roa tātou i Tarava i teie pae poʻipoʻi nei, tē iritiraʻahia te hōʻē pū nō te mau vahine ʻo tei roʻohia i te maʻi māriri ʻaititi. E maʻi teie ʻo tei ʻūʻana i te fenua nei, e faʻanahoraʻa ra ʻo tei turuhia mai e te tāʻatiraʻa Amazon Pacific, ʻa tae mai i teie mahana, ʻaita atu e fā, ʻoia maoti te rapaʻauraʻa i teie maʻi. Mau haʻapāpūraʻa a Davidson Bennett. Tei roto i te pū ʻatuʻaturaʻa ia i te mau vahine nō Tarava, te mau vahine roʻohia i te maʻi māriri ʻaititi, e nehenehe ai i te mau mahana pae atoʻa e haere mai. Rave rahi mau faʻanahoraʻa i ferurihia mai nō rātou. ʻUa hinaʻarohia e faʻatupu te tahi atu mau faʻanahoraʻa nō teie nei mau vahine, ʻoia hoʻi maoti rā te tauromiraʻa, te faʻaneheneheraʻa ia te tino, te hōhoʻa nō teie nei mau māmā, e nāʻu atoʻa ia e haʻapaʻo tēnā tuhaʻa, e tae noa atu i tā tātou nei ʻukulele ʻārearea, te pae nō te ʻupaʻupa. E faʻanaho atoʻa ia vau te tahi mau haʻapiʻiraʻa nō te haʻapiʻiraʻa ia i te ʻukulele. ʻOia atoʻa e toru ā mau faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi te faʻaʻetaʻetaraʻa tino, ʻoia atoʻa te yoga, ʻoia mau, e ʻoia tō te roro, psychologie, e teie tuhaʻa ʻohipa mea ʻāpī roa e parauhia e sophrologie, e faʻanaho mai ʻo Brigitte tēnā tuhaʻa ʻohipa nō te arataʻiraʻa ia teie nei mau māmā i niʻa i te hōʻē manaʻo maitaʻi, ʻia ora hoʻi rātou, e nehenehe tā rātou e ora te oraraʻa hau te maitaʻi, maoti te maʻi. 10 matahiti tō te pōtiʻi, ʻo Véronique te fatu o teie nei taiete, te rohi noa ra i te mau fare maʻi nō Tarava ānei, e nō Taʻaone atoʻa rā. Teie matahiti, e iva matahiti vau te raveraʻa teie nei tauromiraʻa i pihaʻi iho teie nei mau vahine maʻi i te fare maʻi nō Tarava. Nā te mau vahine maʻi i ani iāʻu. Nō te mea, ʻua ʻite rātou ē, ʻoia vau i ʻō nei, e ʻua feruri, e ʻua ʻāparau vau, e ʻua tupu teie nei hiaʻai-raʻa, e ʻua ʻoaʻoa te ʻāʻau i teie mahana. E ʻua au vau i teie ʻohipa ʻia tauturu tō tātou taʻata tupu. Nō teie haereraʻa, i te pae ʻapatoʻa nō Tahiti mai te vai uta, haere atu ia i te vai tai, e tae roa atu ia i Hitiʻa, taiʻohia piri i te 40 vahine maʻi māriri, te tautoʻoraʻa a teie nei mau pōtiʻi e rohi nei nō te tāʻatiraʻa Amazon, te faʻaʻoaʻoaraʻa ia, te rapaʻauraʻa, e te faʻaoraraʻa ia i teie mau vahine. Mai tō ʻAhotu e haere roa tātou i te fare maʻi nō Taʻaone, inaha ʻua tāmatahia teie rāveʻa pāruru ʻāpī roro uira ʻo tei piʻihia Advanced Mobile Location, rāveʻa teie ʻo tei faʻaʻohipahia i niʻa i te niuniu ʻāfaʻifaʻi, nāna e faʻaara ʻoiʻoi i te fai atu pohe auahi, tae noa atu i te mau faʻehau nō te JRCC, ʻia tupu noa atu hōʻē ʻati rū, i niʻa ana i te moana, ʻaore rā i niʻa i te fenua. Te mau pūʻohuraʻa Merete Ato e Nicolas Perez. Le SAMU Ia Orana ? Oui. Qui est en hémodialyse ? C'est noté. Merci, oui. ʻŌhie roa te faʻaʻohiparaʻa, e tiʻa te reira e faʻaora i te taʻata i fifihia i niʻa i te moana ʻaore rā i niʻa i te fenua. Tae mai i teie taime, te mau niuniu ʻāfaʻifaʻi Android, e tiʻa e faʻaʻohipa teie rāveʻa ʻāpī. E haruruhia i te mau nūmera a te pū ārairaʻa fifi i niʻa i te moana, ʻoia hoʻi te JRCC, te feiā tupu hē auahi, tae noa atu i te pū rapaʻauraʻa maʻi rū, te SAMU. Maoti rā te mau nūmera 15, 16 e 18 ia. Rāveʻa maitaʻi roa teie nō mātou, e nō te feiā hinaʻaro ra ʻia ʻāfaʻihia te mea, te feiā tupu hē auahi ānei, ʻaore rā te mau mūtoʻi ānei, nō te mau feiā hoʻi rā haere mai nei i ʻō nei, nō te tāmarū tō rātou tino ānei, ʻia haere nā roto te mau motu, tē toe rātou i teie, mai te peu e tīʻoi maupiti, maupiti ānei, ʻaore rā huahine ānei, e tē toe rātou mea pāpū tohia roa rātou. E rāveʻa maitaʻi roa ia nō mātou mai te peu tei roto rātou i te mau motu. ʻIa au te mau nūmera a te hau farāni, 4 i niʻa i te 100 te faito taʻata i faʻaorahia e ʻua fifi rātou i tō rātou nohoraʻa, ʻaore rā i te mau vāhi taʻata. Te rahiraʻa o te taime eʻita te feiā tupu hē auahi, ʻaore rā te mau taote, e tae rū, mai roto mai i teie rāveʻa ʻāpī e faʻaʻoiʻoihia te māʻimiraʻa i te taʻata i fifihia. Te tahi atoʻa maitaʻi o te AML, ʻia ʻāfaʻi anaʻe maihia te reta roro uira SMS, e matara te reni niuniu nō te haʻapono ānei i te hōhoʻa pata, ʻaore rā tāviri. E tiʻa rā ʻia faʻaʻamahia te mata o te niuniu ʻāfaʻifaʻi, i reira e nehenehe te taʻata e faʻaʻite mai te ʻohipa e tupu ra. 15, 16, 18, terā te mau nūmera e tiʻa ʻia tāpaʻo maitaʻihia i te huiraʻatira, ʻa tupu noa atu te tahi fifi i niʻa i te mouʻa ānei i te pae miti. ʻA hiʻo maitaʻi rā. Mai te peu e riro teie ei haʻutiraʻa nō vetahi i te faʻaauraʻa roro uira, e topa atu te utuʻa. E nehenehe teie nei tā mātou e ʻite pāpū nā vai i niuniu mai. E tei hea roa tōna tiʻaraʻa, e ʻāfaʻi atu ia i te mau mūtoʻi nō te haru ia rātou i te taime tiʻa. Nō reira, haʻapaʻo maitaʻi e ʻere roa atu i te ʻohipa haʻuti, te niuniu 15, 16, e te 18, nō te taʻata e ʻatihia ra i te ʻati pohe, e ʻere i te mea ʻata. Tauturu i te mau vahine rave ʻinohia ra, teie atoʻa te fā o teie rāveʻa AML. Riʻariʻa ānei, mehameha ānei tō rātou tāne. Rāveʻa maitaʻi roa ia nō mātou, mai te peu e te ʻōna nehenehe e pāparau. Nehenehe ia mātou ʻāfaʻi, ʻoiʻoi te mau mauhaʻa nō te pārururaʻa iāna. Vaʻu matahiti teie nei, e maha anaʻe ʻoire tei ʻāpeʻe i te pū CTA i teie mahana. E piti rave ʻohipa turutaʻa tē pāhono nei te mau tāniuniuraʻa, e nehenehe e tiʻa 200 tiʻahapa niuniu i te mahana. Hōʻē anaʻe taote ia rāua ra. E ʻere i te mea ʻōhie, tā mātou ʻohipa, ʻia vai marū nō mātou, noa atu tei roto niuniu pāparau, tāmarū te reo, ʻia rave nō mātou te ʻohipa, e tō māua taote, hōʻē anaʻe taote, nō te taʻatoʻaraʻa ia Pōrīnetia. I te reo o te hau nui, ʻaita te nūmera 17 a te mau mūtoʻi i faʻaō atu ra hia i roto i te faʻanahoraʻa. Tē ʻimi nei rātou i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia ō atoʻa teie nūmera. Terā, mai Tahiti, haere roa tātou i te fenua Farāni, i roto i te tere o te peretiteni Brotherson, ʻua fārerei ʻoia i te faʻatere hau ʻāpī e tiʻaʻau nei i te ara moana ia Manuel Valls, e rave rahi mau tumu parau ʻo tei tuatāpapahia i niʻa ia Pōrīnetia, te pae ānei o te āru tai mareva e te oraraʻa o te mau ʻoire, tā te faʻatere hau Valls ra i haʻapāpū, e tere mai ʻoia i te fenua nei i teie ʻāvaʻe mē i muri nei ia. E faʻaroʻo mai ra tātou i te mau manaʻo o te peretiteni Moetai Brotherson, uiui roa hia i tō mātou nei mau pāpaʻi veʻa nō Farāni. ʻUa fārerei mātou teie mahana te faʻatere hau e tiʻaʻau nei te mau ara moana Farāni, nā mua aʻe ʻua fārerei atoʻa mātou te faʻatere hau vahine e tiʻaʻau nei te parau nō te āru tai mareva. E mea rahi te mau tumu parau tā mātou i tuatāpapa, teie rururaʻa e tupu i te ʻoire nō Nice, i te ʻāvaʻe nō tiunu, UNOC, te tahi mau fifi e vai ra nō tā tātou mau taiete e ʻohipa nei i roto i te parau nō te faʻaʻamuraʻa te mau rori. E ʻua fārerei atoʻa mātou te tahi mau taiete, tō taiete e nehenehe e tauturu ia tātou. E ʻua tere atoʻa vau i te ʻoire nō Bruxelles, nō te fārerei atu te mau tiʻa nō Europa, inaha tē vai ra te tahi hiaʻai pāpū, ʻia tauturu maitaʻihia te mau PTOM, parauhia nā roto te reo tīpeʻe, tātou ia i roto i te moana Pātitifā, e ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo te tahi tauturu maitaʻi aʻe nā roto mai teie mau pū nō Europa. I Farāni noa tātou, hau teie fārereiraʻa i rotopū i te peretiteni Brotherson e te faʻatere hau nō te ara moana, ʻua fārerei atoʻa atu ʻoia i te mono peretiteni o te tāʻatiraʻa e tiʻaʻau nei te parau o tō tātou nei mau piahi, Tahiti. E rave rahi mau tumu parau o tei tuatāpapahia, ei hiʻoraʻa te parau o teie moni tauturu, tā te peretiteni Brotherson i haʻapāpū atoʻa mai, teie ia mau tōroʻa e vai nei i te pae o te fāriʻiraʻa rātere, te pae ānei o te māʻimiraʻa, te roro uira e te natirara. E mai te mea tē fifi atoʻa nei te mau piahi Tahiti e pārahi nei i te fenua Farāni, i te fenua nei e hau te 4000 rahiraʻa o rātou e tē rave nei te haʻapiʻiraʻa. I Punaʻauia, i rotopū ia rātou e rave rahi e tei roto i te fifi, tē ʻimi nei te mau rāveʻa atoʻa, nō vetahi e ʻere i te ʻohipa naʻinaʻi, tārani i te pūtē moni, inaha te fā hopeʻa o te tītauraʻa ia i te hōʻē parau tūʻite, e roaʻa ai tā rātou nei ʻohipa. I teie taime tē fāriʻi ra tātou ia Hayata Poheruʻi, ʻoia te peretiteni o teie tāʻatiraʻa piahi Avenir Étudiant FAGE. ʻIa ora na Hayata, ʻia ora na atoʻa ra i teie matahiti ʻāpī. ʻIa ora na, māuruuru e Manu. Tāʻu uiraʻa mātāmua, nō niʻa ia i teie pūtē moni tauturu bourse, ʻua ʻite tāua e ʻere te taʻatoʻaraʻa o te mau piahi terā e fānaʻo ra i teie moni, mea nāhea te faʻanahoraʻa, mea māʻiti, mea tītiʻa? E mea māʻiti nō te mau, te huru paʻi o te pūtē a te ʻutuāfare. Tē vai ra hōʻē, nāhea e parau nei. Tē vai ra te faito, e hiʻohia mai te faitoraʻa o te ʻutuāfare mai tāʻu i parau. E mai te peu e tuea te mau piahi i niʻa i terā faito pūtē moni, e fāriʻihia mai te pūtē moni, mai te peu e tē rātou e tuea i niʻa i terā pūtē moni, e tē hōroʻahia mai te pūtē moni. Hayata, ʻua ʻite tāua ē ʻua maraʻa te mau tārifa māʻa i roto i te mau fare toa, 60,000 farāne te faito teitei o teie nei pūtē moni, i tā ʻoe hiʻoraʻa, mea navaʻi terā? Nā roto vau e parau, auaʻe ʻua haʻataʻumahia mai terā pūtē moni, te mea, te tuea atoʻa ia terā taʻumaraʻa i niʻa i te maraʻaraʻa o te oraraʻa. E aha ia te mau fifi o tā ʻoutou e ʻite ra, i roto i te mau piahi, nā niʻa ia i teie tiʻaraʻa o tō tāua e peretiteni, nō teie nei tāʻatiraʻa, e aha te mau ʻōpuaraʻa o tei manuia maoti teie tāʻatiraʻa tā ʻoutou, Avenir Étudiant FAGE? ʻUa rahi, ʻua rahi te mau ʻōpuaraʻa o tā mātou i tuʻu, tei manuia, e mai te aniraʻa nō te ʻaufauраʻa o te pereʻoʻo. Terā parau faʻahoro pereʻoʻo, ā? Tēnā. E tē vai ra atoʻa i te matahiti 2021, ʻua ani mātou ʻia taʻumahia mai te ʻāvaʻe nō te pūtē moni o te, i Pōrīnetia Farāni, i te mātāmua ra, e iva noa ia, e iva ʻāvaʻe, i teie nei, e 10. ʻUa tupu ānei te tahi mau tauʻaraʻa parau i rotopū ia ʻoutou e te hau fenua, teie mahana? E, te tahi taime mai te peu tē vai ra te fifi, e ani mātou ia rātou mai te peu e nehenehe e fārerei ia rātou, e fāriʻi hoʻi rātou ia mātou. E aha te ʻohipa i matara mai i roto i teie mau tauʻaraʻa parau? Mea rahi ia. Tē vai ra te mau fifi i niʻa o te nohoraʻa. ʻUa fifi riʻi mātou i te nohoraʻa i te CHE ʻOutumaoro i Punaʻauia. E ʻua ani mātou tauturu i te hau fenua. Hayata, tē faʻahiti mai ra ʻoe e rave rahi mau fifi o tā ʻoutou i tuʻu i mua i te faʻatereraʻa hau fenua. ʻUa ʻite atoʻa ra tāua te fifi e vai nei i te pae o te mātini puʻaraʻa ʻahu, tē vai atoʻa ra te fifi e ʻua rau te mau fifi, e aha tā ʻoe e nehenehe e haʻapāpū mai i teie mahana? E maraʻa ia ʻoutou e tāmaru teie teimaha o te mau piahi? Tē vai ra te mau rāveʻa nō tauturu te mau piahi. E poroʻi tāʻu e hinaʻaro e parau, ʻia tauturu atoʻa te mau metua i tō rātou iho tamariʻi. Nō te mea, e ʻere nā te hau fenua e te hau farāni e rave te taʻatoʻaraʻa o te tauturu. E nō terā mau ʻohipa, nā te mau piahi atoʻa e faʻataʻa maitaʻi nō te ʻaufauraʻa o tā rātou mau mea i te fare toa. Heiata, tāʻu uiraʻa hopeʻa, e aha te poroʻi i tō tāua feiā ʻāpī, mau piahi atoʻa rā e tūtava nei i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, ʻia manuia i roto i te haʻapiʻiraʻa noa atu ā teie fifi i mua ia rātou? ʻIa itoito noa mai rātou, ʻeiaha rātou e tuʻu, e ʻere atoʻa mea ʻōhie, e te mau, mai tāʻu i parau, te mau metua ʻa tauturu atoʻa tō ʻoutou mau tamariʻi. Heiata, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou nei tītauraʻa, nā reira atoʻa i te ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa nō teie pō. ʻAita atu tāʻu e poroʻi faʻaitoito ā i roto i teie nei tāpura ʻohipa. Māuruuru maitaʻi. E vaiiho roa tātou i te oraraʻa o te haʻapiʻiraʻa, e hiʻo mai tātou i te parau o te tūʻaro, ʻa piti mahana i teie nei tō te tāʻatiraʻa padel nō Phoenix, fānaʻoraʻa i te hōʻē tau haʻapiʻipiʻiraʻa i te reira, turuhia mai te tahi ʻaito paniora ia José Solano. I roto i te ʻāpaparaʻa o te feiā haʻuti padel nō te ao nei, tei iāna ra te tiʻaraʻa e 62 i te roaraʻa o teie hopeʻa hepetoma nei, e faʻaʻite atu ʻoia i tōna ʻaravihi e tōna pūai i te feiā haʻuti nō Tahiti nei. Tātararaʻa hau roa atu a Sam Tainaʻore, Désiré Teivao e Andy Ebb. And you with me. Nice. With control. Nā te fenua Paniora mai teie taʻata faʻaineine nō te tūʻaro padel, e haʻapiʻi ʻoia i te feiā haʻuti nō Phoenix, nō te rahiraʻa o rātou, ʻua haʻamata mai roto mai i te tāʻiriraʻa pōpō. Ça me plaît plus, bah, déjà au tennis, tu cours vraiment plus. Mea au nāʻu te padel, eʻita ʻoe e horohoro noa, mea iti aʻe te vāhi haʻutiraʻa ʻia faʻaau anaʻe i te tāʻiriraʻa pōpō, e mea ʻanaʻanatae atu ā, tē vai nei te hiʻo e tiʻa e faʻaʻohipa, mea au roa, e ʻere i te pūai anaʻe tā ʻoe e faʻaʻohipa nei, tītauhia e feruri maitaʻi, nāhea ʻoe i te haʻuti, mea au aʻe nāʻu i te padel i te tāʻiriraʻa pōpō. Je préfère vachement le padel que le tennis. Nō te fare haʻapiʻiraʻa tūʻaro nō Solana teie mau taʻata faʻaineine, i rotopū ia rātou tē vai nei ʻo José, hōʻē o te mau taʻata haʻuti padel ʻaravihi o te ao nei, i niʻa i te ʻāpaparaʻa o te feiā haʻuti tuiroʻo o te ao nei, tei te tiʻaraʻa 62. Te tamaiti mau hoʻi terā o terā haʻapiʻiraʻa Académie Solano, nō Malaga mai, fenua Paniora. ʻŌna i te haere mai, haere mai nei, haere mai i Tahiti, nō te tārima roa, nō te mea e ʻōpua, nā ʻō paʻi ʻo Phoenix e, nā hea paʻi, teie nei ʻua piti matahiti mātou te faʻahaere i teie haʻutiraʻa, te tūʻaro. E ʻua ʻite mātou te ʻanaʻanatae rahi ra o te mau feiā, mau māʻono. Teie nei, nā tītau mātou e faʻahaere riʻi faʻahou tō rātou mau ʻite, tō rātou mau pūai, mua atu. Rāveʻa atoʻa teie tere o José nō te faʻaʻite i te feiā haʻuti nāhea e tāpae i te mau tiʻaraʻa ʻaito o te ao nei. I train a lot of year, and I start when E faʻaineine vau ono hora i te mahana tātaʻitahi, e ono mahana i te hepetoma. Haʻuti vau i te padel, e faʻaʻetaʻeta atoʻa vau i tōʻu tino. Teie te rāveʻa nō te tāpaeraʻa i te hōʻē faito maitaʻi. Or get a better position in the world. Yeah. E hōroʻa atoʻa ʻo José e te feiā faʻaineine i te tahi mau haʻapiʻiraʻa nō te haʻamaitaʻi i te faito haʻutiraʻa o te mau māʻona nō te fenua nei. Bah, il nous rappelle l'importance, E faʻahaʻamanaʻo rātou i te faufaʻa o te tiʻaraʻa i niʻa i te tahua haʻutiraʻa, e faʻaineineraʻa i te tino, te faʻaitoitoraʻa i te tino. Teie te mau rāveʻa nō te tāʻiri maitaʻi i te pōpō, e ʻia maoro ā te tāʻiriraʻa i te pōpō, ʻeiaha e faʻarū. ʻUa haʻapiʻi aʻena mātou te reira, terā rā, e faʻaʻite roa rātou nāhea. Corriger nos petits défauts à chacun. Ananahi e a Tāpati, e haʻuti ʻo José i mua i te mau māʻona nō te fenua nei, faʻaʻiteʻiteraʻa nō te faʻaʻanaʻanatae atu ā te taʻata nō te ʻāpeʻeraʻa i te tūʻaro padel. Terā, hoa here mā, nā teie atoʻa ia tumu parau e faʻahope i teie nei veʻa. Māuruuru ā i te ʻāpeʻeraʻa mai ia Tahiti Nui Télévision, i roto noa maʻa taime iti tā tātou ia veʻa reo farāni, rautihia mai e Davidson Bennett, nō ʻū nei e fārerei ā tātou ananahi, ʻaita atu tāʻu e poroʻi, ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi anaʻe rā. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.